Bienvenue au tabac, tout le monde. Si jamais vous n'avez pas payé votre entrée, c'est moi qui gérais, fait que c'est un peu focal, là, fait que vous viendrez me voir. Je fais tout ça moi-même. J'ai fait l'affiche en découpant des affaires puis en coloriant en tout cas. Ça s'appelle Jean-Di et ce sont 111 poèmes pour petit Jean Kerouac. Aller chercher, où la frontière passe, des caisses de fantômes. Lettres, colis, prières, livres. Près du poêle qui a brûlé la Bible. Je m'attendais à sortir par la porte d'en arrière, mais j'étais rendu d'un autre pays en train de chanter la prière païenne que Jean dit en marquant d'un X le 2 janvier sur le calendrier municipal. À peine 2 jours avant les poubelles. Faudrait commencer par vous dire que la ligne passe sur le plancher de la maison. Québec-New York. Puis que la cuisine ne chauffe pas dans le même pays que le salon. Comme ça, ce serait clair pour tout le monde que la langue parlée fait des rêves dans la poussière des bibliothèques qui n'ont jamais été lues. Au presbytère, derrière l'école, se trouvait ma première bibliothèque, ma première fugue, pour trouver des livres qui allaient échapper coûte que coûte au chemin de la dompe. Je connaissais rien d'autre que le sable qui faisait des pits derrière ma maison, mais je savais que la route à 2 voies devant menait le monde ailleurs. Mais où? Je saurais pas dire. Mais où? C'était peut-être la volée que je mangerais dans le cours au ballon prisonnier. J'avais peut-être rien à lancer contre l'autre que le maudit orgueil d'un maigrichon qui lance comme une fille. J'ai fait le mort dans le cours pour un baiser de Marie-Claude. Puis les squelettes de la canisse dansaient à côté des émeraudes cachées dans les cèdres où je t'attendais. Vous étiez dignes comme des voleurs de toute la glace qui s'offrait devant vous comme un bal. Avant qu'arrive la foule affamée de vivre à jeun à l'affût des lames, suant des minutes sur le plancher brillant de l'oracle. L'ancêtre se battait contre les éclairs en mettant Dieu au défi de lui arracher le peu qu'il avait. Je veux sentir que la langue ne m'appartient pas. Avant même la moindre nuit marelle qu'on passe de temps en temps entre les cases du ciel sur un pied qui danse, je veux que tu te changes en lumière, que tu sonnes comme le cuivre inventé de mon bâtard trop cuit dans le four à faire des sauts dans le vide. J'ai pas dit. J'avais pas dit, j'en dis. J'ai chanté l'histoire du bonhomme qui sème pour chier l'avoine que la terre t'amène, au bord du feu qui sent quelque chose de sucré,
Surtout quand les vieux fument puis que le rose revient briser le noir. Toutes ces chansons, qui les chante à part mes mères? Qui les entend descendre les airs d'autrefois, pleins de tics et de facelettes, dans ma bouche fendue, où la langue roule? À la patinoire, j'ai mis mes patins. Puis j'ai tombé en me levant sur le caoutchouc noir qui pue. J'avais peur des lames aiguisées qui passaient proche de mes doigts. Je suis pas un vrai Québécois. Je parle français, mais je pense en poème. La dernière fois que j'ai menti, c'était pas vrai. J'ai rêvé que le monde était redevenu à l'endroit. Puis je marchais encore dans le mauvais sens de la rue. Mais je t'ai vu marcher l'autre bord avec tes cils de 10 pieds, tes yeux de 1000 mètres, tes lèvres d'un âge, plus rouges que la lumière. Quand j'ai commencé à écrire, je me suis jamais demandé s'il fallait que ce soit ma face qui soit sur la page. Je voulais juste voir plus loin que le cinéma muet qui passait dans ma tête. À longueur de soir, je voulais dire la chose la plus proche de se mordre la langue avant de manger un fruit. Ça continue de pisser dans la neige de l'hiver noir qui pousse dans les champs en arrière du pays, vers le Témiscouata. Où les lacs gèlent en dedans d'une heure le jour de Noël, puis que la neige tombe sans plus finir. Comme elle se meurt dans l'après-midi. Comme à cette heure dans l'avant-messe. Quand tout devient bleste, comme une image de Saint-Joseph qu'on a pris pour le Sauveur. Je sais pas si c'est lui qui m'a donné le goût, mais je continue de croire qu'à force de patience, puis à coup d'enveloppe, j'ai forcé le Noiro à me répondre, à rentrer dans sa shop pour replacer les lettres qui manquaient à ma peau. C'est niaiseux, la famille. Une fois brisée, c'est comme des ferrailles qui refusent de rouiller. J'ai grandi jusqu'à temps que les douanes s'installent pour me dire de passer là où j'ai toujours dit que c'était mon royaume. Le monde dit que le monde se sépare en deux. D'un bord, le verre à moitié plein, d'un bord, le verre à moitié vide, puis le mien est toujours en train de se remplir. J'ai rêvé à la femme qui avait pris la forme de la nuit. Puis sa peau était blanche comme la lune. Je mettais de la musique sur elle. Des disques d'étoiles que je faisais tomber sur ses pointes. Puis l'aiguille rentrait dans son ventre. Pour entendre la voix qu'elle aurait eue s'il n'avait pas eu besoin d'ouvrir les rideaux pour que les rêves restent à l'intérieur. J'ai déjà raconté tout ça dans un livre perdu dans la neige qui est tombé hier. Déjà si vieille, sur le bord d'être grise. Je l'ai prise dans mes mains avec la feuille volante qui l'enveloppait. Faut dire que c'était malin l'idée de se mettre à la place des païens en dessous du soleil qui meurt trop vite, puis de faire naître le grand homme qui allait devenir le petit Christ d'aujourd'hui. La fois où j'ai pissé dans mes culottes au Colisée.
C'est vrai que la vie passe trop vite puis s'enlise, mais j'ai foi que trop de bruit finit par donner un peu de danse. Que mes pieds marchent tout seuls sur la ligne en équilibre vers la mort. J'ai perdu la clé à force de souper trop tard pour revenir ouvrir la porte à mes enfants. Qui arrêtent pas de me dire « je t'aime » quand j'ai rien d'autre à leur offrir que des restes. Je pourrais commencer par donner tout ce que j'ai, donner une forme à ce que j'essaye de faire. Je pourrais faire ça à mode, à ma façon. Tourner les coins en moins colons, puis finir ça à poutine. Personne ne parle de la chose précieuse qui manque à tout le monde. Une fois, c'est un gars qui avait plus le goût de rien. Fait que la police s'est tassée, puis le gars il est rentré chez eux. Sur le mur de l'école, Jean dit « Fuck the school ». Fallait que quelqu'un l'écrive, la maudite affaire du silence. La guerre qui s'éternise dans le ventre des mots. Fallait qu'on sache que toutes les drogues se coupent pour que l'œil fasse son miel dans soute à charbon. Ou rien qu'à voir, on voit bien. Le film d'asseoir faisait peur. Je tournais autour de la scène où un homme abandonne sa mère sur une île battue par les vagues, puis un phare envoie de la lumière pour guider personne. La sirène est tout nue, mais ses jambes manquent à l'appel. J'aurais voulu prédire la peste, dompter les moineaux qui voyagent à chaque branche de l'arbre qui tombe sous le poids de sa propre cheminée. J'aurais pris le temps de raconter sa chute avec mes mains sales de toute la terre qui brille, de tout le ciel qui saigne. C'était parti pour être drôle, avec des images puis des sons. Mais pour finir, j'ai dit « J'en dis! Tout est vrai, rien n'est permis. » J'ai la langue à terre à force de baver sur la beauté qui est plus belle dans son absence que la fois où il éblouissait tout le monde avec son corps démoli. Quand je pense que tout a été dit, ça me donne envie de répéter la même affaire dans une autre langue. C'est moins grave que les lettres soient perdues, qu'elles soient mortes. J'attends qu'elles me disent au moins un mot qui n'a jamais été dit puis qu'on n'aurait jamais cru. Je lui donnerai ma part, je lui ferai un lit pour pas mourir debout. J'ai pas d'autre thème que ma vie, puis j'écris tous mes livres avec la même idée de la raconter pour qu'elle devienne un bout de chemin, une destination plutôt qu'une origine.
La seule leçon que j'ai retenue de la route, c'est d'avoir des bonnes claques avant de partir. Faire le chemin qui brille pas toujours quand il fait noir. J'ai peut-être encore choisi la mauvaise langue pour sortir de la grande coulée de boue qui remonte du fossé jusqu'à mon vieux char. Pour dire à mi-mot la formule magique que j'ai ratée en essayant de la dire. En retombant, mes yeux fourrés dans les retailles de lumière continuaient de décalisser le réel. La guerre est une sorcellerie dans une forêt qui a plus d'arbres. Il y avait une rivière où je promenais mes petites jambes qui se sont mises à grandir, puis le bois derrière devenait de moins en moins noir. Je reculais jusqu'au barrage avec la peur de partir trop loin dans l'horreur du fleuve. Cette immensité démente que le vent prenait pour se donner une swing jusqu'à ma face déformée qui se souvenait de rien sauf elle. Puis quand elle déborde, elle emporte les lettres dans ses vagues. Toutes les fontes accumulées du père retournent à la patrie perdue dans un canot troué qui disparaît lentement, fait siffler ses planches comme une sirène des vieux pays, remonte à la surface pour se mêler au sable, engloutit l'histoire dans sa transparence. J'ai brodé mon nom sur le gilet de laine pour les soirées fraîches où ça veille dans le châssis. En essayant de ne pas fermer les yeux avant de voir les étoiles se montrer le bout. Puis à l'été, la vaste nuit d'une lumière déjà morte qui passe pour de l'espoir. Quelle langue on parle au juste? Si on passe notre temps à chercher le rythme dans les rues de la ville, à chercher les mots dans le charivari des rues, à chercher le sens sur les lignes parallèles qui les séparent. Il fallait recoudre le lendemain tous les corps autour des âmes qui avaient perdu la veille. Tout ça dessine maintenant, pas tantôt, juste là, une ligne devant moi. Je peux essayer d'attendre que ça morde. Là. Ça pourrait qu'il sorte rien de bon puis que je mange mes bas. La vieillesse n'est pas la sagesse. Sauf si elle remonte jusqu'à nous comme une rivière qui déborde sur un feu qui l'apaise. Sauf si elle pleure sa jeunesse sans vouloir y retourner. Je suis toujours triste quand l'été achève, qui glisse en bas du mois d'août comme des fesses qui ont de l'air de sourire puis de pleurer en même temps. J'essaye d'y toucher avec à moitié pas de main en tombant du haut des débauches dignes d'être écrites par un témoin plus sobre que moi. Je sais pas si j'hallucine, mais je t'entends rire à deux places en même temps. Si les souvenirs étaient des mouches, je mettrais des pièges collants partout au plafond, puis je les regarderais se faire prisonnières en prenant des petites gorgées dans le nuage de ma tasse. J'ai toujours pensé que prendre une tasse, c'était le fait de se mettre chaud au point où tous les verres auraient disparu puis qu'on finirait par boire dans la tasse de café du matin. Mais c'est peut-être juste moi qui fais passer la vaisselle.
faut séparer les rêves des mauvais sorts avec le plat de la main qu'on passe dans les cheveux des corps endormis qui nous guettent quand on retourne pour embrasser la poussière que la lune n'arrête pas de mettre en travers de nos lèvres. On sort en ville, même si on reste à la campagne. On a tort de dire que la langue est faite avec des mots parce qu'en fait, elle fait surtout des sons qui ressemblent à des choses. Il n'y avait pas d'hiver dans cette ville. On y dormait debout comme des monstres dans les garde-robes. Il n'y avait même pas de petits matins. Les ivrognes finissaient par devenir sobres avec la magie du temps. Puis le bar-bill restait au mur de la honte comme un téléphone qui sonne sans personne pour répondre. Je pense un peu luire puis bruire avec tout l'argent qui roule dans fente de la foule. Les vieux disaient que la main était pleine de tom-pouce quand les miettes tombaient des trottoirs dans le chapeau du soir. Il est arrivé qu'on soit au comptoir d'une place qui n'existait même pas. C'était toujours plus vite de passer par les cours qui se font des signes entre deux œils magiques pour ditcher le soir où ça fait dur. Quand la dernière innocenterie d'école mouche flatte comme un loup dans le mémérage qui reste en arrière. C'était pas un concours. Fallait juste croquer la pomme dans le bol d'eau. Puis pogner après du bout de la langue le poids dans la farine. J'ai toujours veillé, quitte à canter au bord du feu, pour entendre les histoires. Surtout celles qui faisaient des formes dans nos yeux fermés. J'en dis, la meilleure façon de dire « je t'aime », c'est de dire son nom. J'aurais pas voulu être le prochain qui prend sa langue pour la traduire puis montrer les images qui partent de son cœur. Cacher les maniaques qui s'en vont de sa tête. J'ai pas brisé d'alliance avec personne. Je voulais juste étreiner la ville. Plus vieille que le monde avant que la rivière sorte de ses gonds. Puis emporte avec elle toutes les lettres de mon père. En arrivant ici, j'ai remarqué tout de suite que la porte était ouverte et que le café était une pièce. Je
comprends d'avoir peur depuis que c'est rendu interdit d'être colon. Je chante les sensations de Rimbaud sur l'air de Charlevoix pour bercer ma petite fille avant qu'elle s'endorme. J'ai peur, ça lui donne le goût de fuguer. Faire un pays. Il me semble que ça commence par l'habiter, puis ça finit par le fuir. Comme celui de notre enfance où on ne peut jamais retourner. La bouilloire siffle dans son coin pour avertir tout le monde que la fin est arrivée. Puis personne l'arrête. On va s'habituer à l'entendre comme le train qui passe en pleine nuit dans le village. Même si mes mères dorent au chaud, je suis tout blanc comme un fantôme dans les courants d'air pour laisser venir son immensité le froid par les craques de la porte. Avec sa manie de faire mal à la moindre maison qui n'est pas conforme dans le paysage où je me réchauffe. J'ai imaginé des scènes où il n'y avait personne à part moi, mes chums, notre immédiate anarchie, notre commune sagesse. Fallait distribuer le pactole que personne touchait. Même moi, j'en avais pas envie. Je nageais dans la pluie avec la fille de ma peau. Les étés duraient le temps des vacances forcées. On était fait comme des rats dans la cave des confidences. Mais la misère se faisait des dents à la gouttière qu'on avait posé ces pages. Si j'ai encore des amis, c'est que j'ai mis sur la table 1 litre de rouge au moment où tout le monde avait reçu son assiette. Personne n'attendait après ses frites. Ni maintenant, ni tantôt. Faudrait vraiment que ce soit criminel pour que je m'intéresse à la richesse. Pas trop petit. Il faut que tout le monde puisse voir. Dit le chef des Wisigoths dans l'album d'Astérix que je préfère. Au moment de couper en morceaux les suppliciés. Il faudrait des chaudières de monde pour remplir la soif qui se prépare. Maintenant que la vie s'annule à chaque samedi, comme si le sol glissait sous les pieds d'un géant. J'ai trop d'affaires qui s'empilent dans les armoires mal faites de ma vie.
des chemises jamais portées, des pantalons du dimanche. Pour vraiment me croire au-dessus de tout ça, faudrait que j'aime personne, que je pense qu'à moi, puis que l'art se fasse les mains sur des villes déjà mortes avant de dessiner la carte du pays. On cherche notre place, notre X, comme ils disent à la TV. Mais personne accouche d'un rêve en marquant d'une croix l'endroit où il se réveille. J'aurais pu finir autrement qu'en parlant dans le cirque de la classe à chaque saison qui passe. Du noir au bleu, du jaune au vert, je barbouille de rouge les mauvaises langues. Je brasse les minutes en misant sur l'heure entière que ça prend pour ouvrir les têtes jusqu'au cœur. En regardant derrière moi, je vois plein de fantômes avec la forme de mon silence, puis je suis pas mal sûr que c'est des souvenirs disparus de la carte que je me suis faite pour être capable de parler. En arrivant ici, je me disais que ce serait plus facile de disparaître de la circulation, sans me douter que personne passait par là pour aller ailleurs. On a cru que c'était possible de changer le monde, puis on a marché comme des caves vers la prochaine sortie pour se rendre compte que le monde n'existait pas. Chaque fois, je me dis que ce serait plus sage de se coucher. J'ai l'idée de faire une voile avant avec mon vieux drap fripé puis de partir dans l'une avec la moitié de mon corps. Se faire une vue qui serait partout dans les villes avec mon nom sur la couverture en pleine lumière sur Times Square. Que les théâtres me jouent, que les actrices m'aiment, qu'une vieille chanteuse se fasse entendre dans la poussière de ces oiseaux noirs qui sont rendus bleus maintenant. C'est tout. Je sors du spectacle avec l'impression de rien avoir vécu. Quand même, le fleuve se remplirait de sang. Que les grenouilles, les maringouins, les sauterelles, les troupeaux viendraient morts d'une shot. Quand même la peau virerait en cloche. Que la glace tomberait du ciel sur nos chars. Qu'il ferait noir depuis 2 ans. Que les bébés naîtraient vieux comme des pets. Je continuerais pareil de raconter la fois où mon frère savait pas s'il allait vomir dans ses bobettes ou chier dans ses culottes. Oh, douce vengeance.
J'aurais pu finir en prison, moi, avec toute la misère que je me suis donnée à courir après le trou. Mais j'ai mis mes mains dans mes poches en sifflant comme un épée. Puis la police a passé son chemin. Tiens, prends juste une seconde pour penser à ta vie. Comme elle se laisse tomber dans le vide en espérant te retrouver tout à l'heure. Je pense à toi, petit homme endormi, qui n'a jamais eu besoin de se demander dans quelle langue il rêve. Sur le chemin entre la maison et l'école, une montagne de mensonges se dresse, puis on ne sait pas quel bord elle a commencé. J'aurais pu faire comme si l'enfant n'existait pas, comme si le chemin s'en allait nulle part, mais j'ai dit « J'en dis !» Je savais qu'il parlait de la fois où son frère était mort, ou sa mère était folle, ou son père fourrait sa paluche dans sa manche pour boire du fort à la place de frapper, comme d'habitude, sur le clavier de la grosse langue, emportée par le courant de la rivière. Tout ça aurait mérité une médaille, au moins un œuf surprise. Juste pour dire que l'intérieur valait mieux que l'enrobage. Puis que les lettres n'étaient pas toujours utiles. La grosse ouvrage, dans le sens des couleurs. Mes petits bouts d'images dans ma boîte à souliers, que je mettais des heures à refaire dans l'ordre pour les cacher en dessous de mon lit. Comme si les souvenirs avaient des chances de se sauver. Je garde comme un trésor la pièce maîtresse dans laquelle toutes les autres s'emboîtent pour ouvrir le coffre qui manque à la lune. C'est la nuit qui me hante. Sans que j'aie besoin de filer tout nu dans le dernier rayon qui passe. Parce que j'ai le droit de ne pas être un fantôme. Ce qui avait l'air d'être simple finit par ressembler au cauchemar de la presse quand elle s'est réveillée dans un monde qui n'avait plus besoin de papier pour partir ses feux. Les personnes qui reculent, ça finit par se savoir qu'en bas, la dernière ligne est faite à la craie puis remonte du puits où ce qu'on pleure, où ce qu'on rêve. Elle est là, la langue secrète de mes mères. Loin des vidanges qu'on entasse dans le tambour à longueur d'hiver. J'ai déjà su la parler avant qu'on me dise que c'était pas de même qu'il fallait dire les mots, avant qu'on rise des morts qui m'habitent en permanence, au sommet de la côte où je regarde l'horizon se défaire dans mon vin. On voulait juste mettre des films dans les clairières, allonger le jeu, le temps de défaire la tente. Mais les étoiles sont sorties, puis tout le monde a arrêté de prier. C'était enfin la sainte calice de paix. Sans sortir de chez nous, l'oiseau chante. J'en dis, les miens sont morts dans le cour en arrière où je garde tous mes secrets dans une vieille jarre. En dessous des maudites misères qui remontent jusqu'à l'antenne électrique pour faire entendre le saxophone en plastique du Bouddha d'or qui sourit de toutes ses dents à la mort qui danse à la TV comme une innocente. Laisse faire tes mitaines, mets tes mains dans tes manches pour traverser les pays sans papier, avec la langue cachée dans l'oreille. Je l'entends, Saint-Christ, la ligne qui scille de chaque bord des hivers en mettant la mémoire sur la glace. On était 4 avant d'être fous.
Après, on était 1000. Mon frère de jour, petit Jean de la nuit, notre père qui êtes aux zigoneux errant sur les chemins, la flaille baissée, ce que les anges fripés sont au cœur des églises vides, où on construit des appartements de luxe pour chasser les vrais saints des lieux sacrés, où ils prient de leurs mains pour arrêter le déluge. Va-t'en d'ici, Jean-Louis! Va-t'en chez le diable! Loin de la trolley de mots qui remonte la côte, puis reviens jamais. Fais jamais ça. Va-t'en mourir. En Floride, à la chaleur. Oublie jamais que le fret est dans tes os. Verse le dernier verre dans l'angle, chantaient toujours mes mères. Surveille le feu qui court dans les forêts. Imite le bruit des rails sur le continent des après-vies, qu'on nous a promis de garder beau comme un chemin gratté après la tempête. Si tu reviens faire tes courses entre nos illuminations, ce sera la preuve que la mort a un cœur à la place de la langue puis qu'elle accepte de se laisser parler d'amour. Tu souffles les chandelles. 100 voyelles leur volent dans le noir avec l'odeur de fumée. Et puis de chemin pour le guide qui ferme la marche. Ça prendrait rien qu'une lueur d'espoir. Rien qu'un signe, rien qu'une étoile pour décider de rester ici au lieu de partir là-bas. Gentil, Saint-Anicette, 15 km, New York, 38. Merci. C'était René Lucier à la guitare et à plein d'affaires que je sais pas, là. Beaucoup d'objets. Robbie Coster aux percussions. Benoît Paradis au trombone, à la mini-trompette, à la trompette à coulisses, en tout cas.